ในยุคที่การเชื่อมโยงระหว่างประเทศเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจสิงคโปร์ได้กลายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญในโครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI ของจีนและสิงคโปร์มีบทบาทอย่างไรในโครงการนี้เรามารับชมกันค่ะสิงคโปร์มีบทบาทสำคัญในโครงการ Belt and Road Initiative ของจีนโดยเป็นศูนย์กลางทางการเงินที่มั่นคงมีโครงสร้างรองรับการจัดหาเงินทุนสำหรับการลงทุนในโครงการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในท่าเรือการบริหารความเสี่ยงทางการเงินหรือการทำธุรกรรมข้ามพรมแดนสิงคโปร์ยังเป็นศูนย์กลางการพัฒนาโลจิสติกส์โดยที่ตั้งที่เชื่อมโยงกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับภูมิภาคอื่นๆการพัฒนาโครงสร้างด้านการขนส่งและท่าเรือจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สิงคโปร์โดดเด่นในโครงการนี้ China is growing, China is prospering, China's place in the world is becoming more important. The Belt and Road Initiative, we saw it as one way China could contribute to the development of the region and therefore integrate itself into the regional network of cooperation and interdependence and therefore be welcomed across the region in a win-win way. The region needs infrastructure, the infrastructure needs financing. China is capable of doing that, of building infrastructure. It can also help to provide the financing. It can also develop the trade and economic links with the countries in the region. And with the Belt and Road Initiative, there's a framework within it which this can be done. Well, first, we are a financial center, so it could be one place where projects have financing and where projects can be evaluated, and that's an important piece of the infrastructure, the soft infrastructure for the scheme. And in fact, Singapore is one of the biggest trading centers for renminbi internationally. So that's one aspect of it. Then there's also the legal aspect of it, because we are a center for arbitration, mediation. Many international law firms operate in Singapore. Countries on the Belt and Road schemes, if they are looking for places to arbitrate their issues or to find legal expertise, we can be one of the sources for these to meet these projects' needs. Well, there's no doubt that China's rise has been an enormous benefit to Southeast Asia. Nearly every country in Southeast Asia has China as its biggest trading partner. Singapore does too. And that's a tremendous economic opportunity. Singapore has, I think, pays disproportionate attention to this. And in the early years, I think we were perhaps moving faster than the others in developing the economic relationship. But as the other countries have established their links, so what is our role? Well, I think for your companies, there's a value in working with Singapore and through Singapore, managing their presence in Southeast Asia, as I explained just now, with the control tower functions and their headquarters activities. The financial activities through Singapore are significant. I think the ASEAN-China cooperation also depends on the overall economic cooperation, also depends on the overall relationship. Because between China and ASEAN, it's not just economic issues, but you also have discussion on political issues and security issues, and there are some problems which need to be worked upon. I mean, for example, we are discussing the code of conduct on the South China Sea. That's something which is not easy to work out, but we've been working on it and we hope to make further progress. Between ASEAN and China, the relations are good, but the more we can deal with the non-economic issues well, I think the more the economic relations can prosper. And it works the other way around too. If we can have good economic ties, I think there's more incentive for us to resolve the other problems. ใจความคิดก็จะสรุปได้ว่าสิงคโปร์เป็นประเทศแรกในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน 10 ประเทศที่แสดงการสนับสนุนต่อโครงการ Belt and Road Initiative ของจีนอย่างเป็นทางการเนื่องจากเห็นถึงศักยภาพในการสร้างความร่วมมือที่ได้ประโยชน์ร่วมกันสำหรับภูมิภาคโดยการสนับสนุนการผนวกรวมของจีนเข้าสู่กลุ่มประเทศในภูมิภาคในลักษณะที่เปิดกว้างยั่งยืนและเป็นประโยชน์ร่วมกันตามที่นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ลีนเซียนดงได้กล่าวไว้ในสัมภาษณ์ครั้งนี้ว่า
BRI เป็นวิธีที่ดีที่จีนซึ่งกำลังเจริญเติบโตและมั่งคั่งสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาภูมิภาคและเขายังยินดีต้อนรับบริษัทจีนให้ใช้สิงคโปร์เป็นศูนย์ควบคุมเพื่อจัดการการดำเนินงานในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยสิงคโปร์ได้ปรับใช้กลยุทธ์หลากหลายเพื่อสนับสนุนโครงการนี้ในด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สิงคโปร์เน้นถึงการศึกษาและการฝึกอบรมแรงงานโดยเฉพาะด้านโลจิสติกส์การขนส่งและการค้าเพื่อเตรียมแรงงานให้พร้อมสำหรับตลาดที่มีการแข่งขันสูงนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาทักษะด้านภาษาและวัฒนธรรมจีนเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและการพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีเพื่อให้สอดคล้องกับยุคดิจิทัลเช่น AI และการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อดึงดูดการลงทุนสิงคโปร์ได้สนับสนุนการลงทุนจากต่างประเทศอย่างต่อเนื่องด้วยนโยบายลดภาษีและสิทธิประโยชน์ทางการเงินรัฐบาลยังร่วมมือกับภาคเอกชนผ่านโครงการ Public-Private Partnerships ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นระบบรถไฟฟ้าและพลังงานหมุนเวียนนอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งกองทุนระหว่างประเทศเช่น GIC และ Temasek Holding เพื่อสนับสนุนโครงการในประเทศและต่างประเทศของบริบท BRI This tiny island nation is smaller than New York City, but it's the wealthiest country in Asia and one of the richest in the world. Its GDP per capita itself has surpassed the likes of the UK, the US, France, and other developed countries. Over 6 decades, Singapore has transformed itself from a colonial trading port to a buzzing financial center that's envied the world over. And it's held up as an example for any country seeking to grow a robust, high-tech economy. Its wealth is the product of decades of planning by a party that's been in power since independence. So, what's Singapore's formula for success? And as its leadership changes for the first time in 20 years, can it continue to prosper? When Singapore became independent in 1965, the first Prime Minister Lee Kuan Yew and other founding leaders recognized it had an economic problem. It had no natural resources. So, if they wanted to develop an export-led economy and attract foreign capital, they would need to build up the country's manufacturing industry. Its location gave it an edge. It has access to the Straits of Malacca, to the Indian Ocean, to the South China Sea, which makes it a pivotal shipping hub. So it did this initially by transforming Singapore into a manufacturing base, with a focus on labor-intensive industry at first to wipe out the high unemployment. But Lee only ever intended manufacturing as a stepping stone to a more developed economy. He laid the fundamentals, which is a solid financial and legal system, stable and largely clean government, making sure that the public transport system is efficient, has world-class healthcare infrastructure. In the 1980s, Lee started laying the groundwork for what is now Singapore's biggest source of wealth, finance. Following the lead of places like the US and UK, he liberalized the financial services industry with lighter touch regulation. The legacy of that approach is evident today. 4,200 multinational companies have regional headquarters here. Low taxes are a big reason for that. Singapore's corporate tax rate is just 17% and can hit 13.5% or lower for some activities. That's also because Lee's successor, Goh Chok Tong, continued to lean into attracting big business. Singapore shifted emphasis to a knowledge-based economy that relies more on creativity and growing Singapore's entrepreneurs. In 2004, Lee Hsien Loong, Lee Kuan Yew's eldest son, took over the premiership. And he realized to retain the flow of businesses and wealth, it needed to be an even more attractive place to live in. With its prime location, Singapore had to become a destination in itself. That's been key to Singapore's success. It had embarked on an ambitious land reclamation project in the 1970s. Over the years, that space was filled with not just offices and apartment buildings, but entertainment hubs, changing the city's skyline in the process. One example was bringing in the F1 night race.
The government also welcomed casinos, or integrated resorts as they're called in Singapore. And the timing was impeccable because the Chinese and Indian economies were booming. Singapore was ideally situated to attract the region's ultra-wealthy, who could then enjoy the casinos and nightlife, but also park their money. The results? The total value of assets under management in Singapore jumped from $420 billion at the start of Lee Hsien Loong's tenure to $3.6 trillion in 2022. While Singapore has been an economic success, its leadership is criticized by some for the restrictions on civil liberties and the media. Freedom of the press, freedom of the news media must be subordinated to the overriding needs of the integrity of Singapore. Under Lee Kuan Yew's governance, one of the chief criticisms is that there was this climate of fear in Singapore. People were afraid to criticize the government. Subsequent governments also face criticism for maintaining a tight grip. Protests are still largely illegal. The government is definitely cognizant that its population is changing. It is much more diverse, it is much more vocal. At the same time, Singapore needs to stay competitive as other countries learn from its model of growth, and climate change is becoming a threat to national security. This is the Singapore that Lawrence Wong is inheriting as the country's new Prime Minister. Wong, who grew up in public housing, earned praise for his leadership in the country's COVID-19 response. He's seen as having more of a common man's touch. We should build on what we have today. We should affirm and reinforce what works well for Singapore. While the People's Action Party still forms the ruling government, its popularity is declining. There will be that politicking that will happen, much more intensely in the years to come than there was ever before. The buildup of wealth has brought problems of its own. Housing prices have increased, the cost of living has gone up. Part of Singapore's growth model has been to attract foreign labor. But too much foreign worker inflow raises concerns by the citizens that the foreigners are taking too many of the good jobs. If you just look at the numbers, inequality has been reduced, but that's not how some residents feel. The country's rapidly aging population is also going to add pressure to workforce growth and government spending. So, whether it's managing discontent or guiding Singapore's continued evolution into a tech hub, Wong's job is to sustain the city-state's hard-earned success. จากคลิปก็จะเห็นได้ว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและทุนมนุษย์อย่างต่อเนื่องตั้งแต่อดีตในยุคอาณานิคมจนถึงปัจจุบันการพัฒนานี้เริ่มต้นจากการที่สิงคโปร์มีบทบาทจากการเป็นท่าเรือการค้าที่สำคัญในภูมิภาคทำให้การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเช่นท่าเรือสนามบินและระบบขนส่งที่ทันสมัยหลังจากได้รับเอกราชสิงคโปร์ได้มุ่งเน้นการพัฒนาทุนมนุษย์โดยการลงทุนการศึกษาและการฝึกอบรมเพื่อการสร้างแรงงานที่มีทักษะและมีความสามารถซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันสิงคโปร์ยังคงรักษานโยบายการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อให้สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและเศรษฐกิจโลกโดยการนำเสนอการศึกษาที่มีคุณภาพและการสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรมส่งผลให้สิงคโปร์กลายเป็นศูนย์กลางการค้าและการเงินระดับโลกที่มีความเจริญรุ่งเรืองและยั่งยืนอีกหนึ่งบทบาทที่สำคัญของสิงคโปร์คือการเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเทคโนโลยีในภูมิภาคโดยร่วมมือกับประเทศต่างๆในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับ BRI เช่นเมืองอัจฉริยะและการขนส่งมวลชนที่ยั่งยืนสิงคโปร์ได้สร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านการศึกษากับประเทศต่างๆโดยเฉพาะจีนผ่านโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและการฝึกอบรมวิชาชีพที่สอดคล้องกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานใน BRI ความร่วมมือเหล่านี้ช่วยเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นกับการทำงานในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับโครงการ BRI และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในตลาดแรงงานระดับภูมิภาคและระดับโลก
สิงคโปร์ให้ความสำคัญกับการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติโดยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินดิจิทัลเช่นการเชื่อมโยงระบบการชำระเงินข้ามพรมแดนผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนและระบบอัตโนมัติทำให้ธุรกรรมการเงินมีความรวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นลอเรนซ์ วองเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศสิงคโปร์ซึ่งเข้ารับตำแหน่งในช่วงเวลาที่ประเทศกำลังมุ่งสู่การเป็นประเทศอัจฉริยะหรือ Smart Nation ภายใต้ความพยายามนี้เขาได้มีแผนที่จะเพิ่มการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อเสริมสร้างความสามารถทางเศรษฐกิจของประเทศ Action plan was launched. Smartphones and social media have become the main ways we communicate with each other. And perhaps the biggest change is the recent breakthroughs in generative AI. There will be tremendous opportunities ahead, but also new uncertainties and challenges to overcome. ว่องได้มุ่งหวังที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้ในโลกดิจิทัลโดยการออกกฎหมายใหม่เพื่อลดความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่สำคัญเพื่อปกป้องประชาชนจากอันตรายออนไลน์นอกจากนี้เขายังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะของประชาชนโดยการสร้างหลักสูตรการศึกษาใหม่และโปรแกรมการฝึกอบรมที่ช่วยให้ประชาชนเข้าใจถึงข้อจำกัดและความสามารถของเทคโนโลยีใหม่ๆThey must be able to turn to a trusted source of support which can act on their behalf to direct perpetrators and service providers to put a stop to the harms. นอกจากนี้สิงคโปร์ยังมอบสิทธิประโยชน์ทางภาษีแก่นักลงทุนที่ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและนวัตกรรมเทคโนโลยีที่สอดคล้องกับเป้าหมายของ BRI อีกด้วยสิงคโปร์ได้มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนในโครงการ BRI โดยการใช้เทคโนโลยีที่สะอาดและนวัตกรรมสีเขียวเช่นพลังงานหมุนเวียนจากแสงอาทิตย์และลมการใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมในโครงสร้างพื้นฐานและการพัฒนาเมืองอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยี IoT และ Big Data เพื่อการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพนโยบายเหล่านี้ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรให้สอดคล้องกับเป้าหมายด้านความยั่งยืนAnd I think to myself, what a wonderful world. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. การลงทุนข้ามพรมแดนในโครงการ BRI มีความเสี่ยงหลายด้านสิงคโปร์ได้สร้างระบบการจัดการความเสี่ยงทั้งในด้านกฎหมายและการลงทุนโดยการสร้างสนธิสัญญาทางการกฎหมายระหว่างประเทศเช่นสนธิสัญญาการปกป้องการลงทุนทวิภาคีหรือ BIT เพื่อคุ้มครองสิทธินักลงทุนThe two leaders have also asked their respective ministers to conclude negotiations on the avoidance of double taxation within the shortest time possible. These moves send a strong positive signal to businesses and provide clarity and assurance on the cross-border transactions and investment. Bilateral investment treaty between Singapore and Indonesia has entered into force. The treaty establishes rules on the treatment of investors from both countries. Singapore's Minister of Trade and Industry, Chan Chun Sing, says the agreement will provide additional protection for investments for both countries. And this includes protection from discriminatory treatment and illegal expropriation. Mr. Chan also notes that Indonesia has been an attractive investment destination for Singaporean companies.
Singapore was Indonesia's largest foreign investor last year, with a total investment worth of nearly $10 billion, up from $6.5 billion in 2019. Indonesia's Foreign Minister Retno Marsudi says the treaty could potentially boost two-way investment by up to 22% over the next 5 years. She says the treaty will serve as an important step for both countries to expedite recovery after the pandemic. นอกจากนี้ยังมีการบริหารจัดการความเสี่ยงทางเศรษฐกิจเช่นความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนและการเมืองในประเทศโดยเป้าหมายของสิงคโปร์มุ่งเน้นการวางแผนเพื่อป้องกันความเสี่ยงเหล่านี้เพื่อให้การลงทุนในโครงการ BRI ดำเนินต่อไปอย่างมีเสถียรภาพถือได้ว่าสิงคโปร์ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างจีนกับประเทศในอาเซียนและภูมิภาคอื่นๆผ่านโครงการ BRI โดยสิงคโปร์ได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการเงินและโลจิสติกส์เพื่อเชื่อมต่อเศรษฐกิจในภูมิภาค นอกจากนี้ยังมีการจัดตั้ง BRI Southeast Asia Business Hub เพื่อสนับสนุนการลงทุนในภูมิภาคอาเซียนและขยายความร่วมมือไปยังเอเชียใต้และตะวันออกกลางสิงคโปร์ได้วางแผนเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงานและเทคโนโลยีโดยการสนับสนุนโครงการ Skill Future ที่เน้นการฝึกอบรมทักษะด้านเทคโนโลยีเช่น AI และการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเตรียมแรงงานสำหรับอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีนอกจากนี้สิงคโปร์ยังได้ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเช่นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อเสริมสร้างการพัฒนาทางเศรษฐกิจในยุคดิจิทัลในด้านความท้าทายและโอกาสการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อรองรับความต้องการของอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เติบโตจากโครงการ BRI ถือเป็นความท้าทายที่สิงคโปร์ต้องเผชิญนอกจากนี้การแข่งขันในตลาดแรงงานจากแรงงานต่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยอย่างไรก็ตามสิงคโปร์ยังคงมีโอกาสมากมายในการเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของภูมิภาคด้วยตำแหน่งทางยุทธศาสตร์และบทบาทที่สำคัญในการลงทุนและเทคโนโลยีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายสำหรับสิงคโปร์คือการพัฒนานโยบายที่สนับสนุนการศึกษาและการฝึกอบรมแรงงานอย่างต่อเนื่องการส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆและการสร้างความร่วมมือกับประเทศต่างๆเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศนโยบายเหล่านี้จะช่วยให้สิงคโปร์คงเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจในภูมิภาคและโครงการ BRI อย่างต่อเนื่องจากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าสิงคโปร์มีบทบาทสำคัญในโครงการ BRI ทั้งในฐานะศูนย์กลางทางการเงินและการพัฒนาโลจิสติกส์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และการลงทุนที่มีประสิทธิภาพผ่านยุทธศาสตร์ที่เน้นการศึกษาฝึกอบรมการพัฒนาเทคโนโลยีและการสร้างเครือข่ายระหว่างประเทศสิ่งเหล่านี้ช่วยส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจของสิงคโปร์ในยุคดิจิทัลทำให้ประเทศนี้ยังคงเป็นผู้นำในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจระดับภูมิภาคและโลกโดยเฉพาะในบริบทของโครงการ BRI BRI ไม่เพียงเป็นโครงการเส้นทางการค้าระดับโลกแต่ยังรวมถึงการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และการลงทุนในทุนทรัพย์เพื่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัลเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับยุทธศาสตร์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และทุนในบริบทของ BRI ของสิงคโปร์หวังว่าข้อมูลที่เราได้นำเสนอในวันนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าสิงคโปร์มีบทบาทสำคัญอย่างไรในโครงการระดับโลกนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ